Hai. Pilo nang ne korpi an chingki neng. Ne jirpo atum aphan than pre dei. Kali ti sar ne chingki longle ho. Chingki si chingki longle ne ke nang ikoi tap lo. Nang than tap ri. Nephan ne mek hini pen thengle ten kok ma. Nang pen ne jirpo atum aphan nephan than lap. Nang ningje pame dei, kaita nang plang yo. Nang nephan aphere ma phere. Diphu adon ne ke Diphu adon aphan ahok. Nangphan nang pran chinghon duk pulote nephan aphere ning. Kali ti. Nang thenglam pu ne ta theklong ti sar. Chubai ho. Hon si Diphu hiti long ne lake. Ne jirpo ne nang theklong ke. Dak ni not. Ladak check tha. Copy down down sar. Jo lahelo jo ani si chipi le ta lo jo. Kolo lang lang. Ma. Ma. Sang kenang kabuet. Lang tha. Kopilo ne to. Kopi dong salut nai ne nangtum. Ne ni pura. Ne lang pame lang. Oh. Ne korpi pen ne chedok le tar kali lagi. Nang si nang than tap lo. Than tap than pu dei. Lak mati sar, ne nang than lo ke, ne nang korpi pen le chingki li, ano prek alo so pen. Sala, ne nang theklong lor si.